Республикӑра пурӑнакансем ытларах мӗнле сӑлтавсене пула пурнӑҫран уйрӑлнине тишкернӗ. Пӗрремӗш вырӑнта – чӗре чирӗсем. Ун хыҫҫӑнах вара ӑнсӑртран сиксе тухнӑ синкерсем. Вӗсем ытларах чухне эрех ӗҫнипе ҫыхӑннӑ. 101 аптека спиртлӑ шӗвек сутмастпӑр тесе меморандум алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Эмел сутакансем хӑйсен сӑмахне тытаҫҫӗ-и? Сывлӑх сыхлав министерстви тишкерчӗ. Вӗсемпе пӗрле Ҫӗнӗ Шупашкарти аптекӑсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитрӗ. Эрех-сӑрапа иртӗхекенсем катӑркас, пӑрӑҫ, спирт шӗвекӗсене аптекӑран туянма хӑнӑхнӑччӗ. 100 миллилитрлине туяннӑран перекетлӗ те. Халӗ вӗсене фармацевтика тытӑмӗнче тупма йывӑр. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ ҫине тӑнипе кӑҫалхи ака уйӑхӗнче меморандум йышӑннӑ. Ун чухне 60 аптека фанфуриксем сутма пӑрахни пирки пӗлтернӗ. Ҫапах та Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ытти муниципалитетра пурпӗр унашкал тӗслӗхсене сӑнама пулатчӗ-ха. Ҫавнашкал ӳкерчӗк ҫыпӑҫтарсан кунта пӗр спирт шӗвекӗ те сутма юрамасть. Ҫапах та 50 миллилитртан каярах кӗленчесем эмелсен шутне кӗнине те палӑртмалла. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн йышши шӗвексем ӗҫекенсем пӗвер, пӳре чирӗсемпе нервсем хавшанипе аптӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 97-мӗш аптекӑра акӑ катӑркас, пӑрӑҫ тата ытти спирт шӗвекӗ туянма килнисене те чи малтанах урӑхларах эмелсем сӗнеҫҫӗ. Сипленнӗ чухне спирт шӗвекне катӑркас ҫырлипе е пӑрӑҫ пластырӗпе улӑштарма пулать. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика.